Hola a todos, mi nombre es John Pilco, soy estudiante del cuarto semestre en la carrera de Medicina en la Escuela Superior Politécnica de Chimborazo. Les invito a que podamos revisar la materia y la práctica sobre la auscultación pulmonar. La auscultación pulmonar es el proceso por el cual el médico puede auscultar o escuchar los sonidos que producen los pulmones. Así, esto ayudará a poder diagnosticar algunas patologías que el paciente puede sufrir. Es necesario que el paciente se encuentre en posición de sedestación o en posición anatómica. Como conocemos, el pulmón derecho tiene 3 lóbulos, mientras que el izquierdo 2. Estos serán los objetivos de auscultación. En la parte anterior del tórax existen varios puntos en los que puede realizarse la auscultación, como en la parte superior clavicular, la parte inferior a la línea media clavicular, que nos ayudarán a auscultar diferentes partes de los lóbulos pulmonares. Del mismo modo, si nos fijamos en la parte posterior del tórax, tenemos varias líneas y puntos que pueden marcar el lugar en el que se puede dar la auscultación. Estas están señaladas y marcadas por las vértebras. Estos puntos se especificarán con mayor detalle a continuación en el video. Muy bien, ahora se realizará la auscultación en los puntos que se han indicado. Para la auscultación se pueden utilizar los fonendoscopios que son actuales, pero en este caso, debido a situaciones técnicas, se utilizará esto que es un fonendoscopio, un oído rudimentario. Los puntos que se van a auscultar son los siguientes. Existen varios puntos que nos ayudarán en la auscultación de la parte interior del tórax. En el primer punto está la parte clavicular, que es superior a la clavícula y posterior al esternocleidomastoideo. Tomando en cuenta la clavícula y su línea media, tenemos el segundo punto de auscultación. Esta es la localización del tercer punto y se encuentra sobre los lóbulos superiores. Nos ayudará a auscultarlos de mejor manera. Cuarto punto nos ayudará a auscultar sobre el lóbulo medio derecho y sobre el lóbulo superior izquierdo en esta posición. El quinto punto, tomando en cuenta la línea clavicular media e inmediatamente bajo el pezón, nos ayudará a auscultar el lóbulo inferior. Finalmente, un poco más lateral, se puede auscultar al lóbulo basal de los pulmones. Una vez realizada la auscultación en la parte anterior, se realiza en la parte posterior del tórax. En estas partes existen puntos específicos en los que se debe tomar, como son los siguientes. Tomando como referencia la apófisis prominente, nosotros podemos empezar a ubicarlos, ubicando la campana o el auscultador a nivel de T1, donde tendremos nuestro primer espacio. Después, entre T2 y T3 tenemos nuestro segundo espacio. Nuestro tercer espacio está ubicado entre T4 y T6, lo cual ayudará a auscultar el lóbulo basal. El cuarto se encuentra entre T5 y T6. El quinto a nivel de T7. El sexto a nivel de T8. El séptimo espacio, bajo T8, se encuentra a nivel de T9. Ruidos respiratorios normales. El primer ruido es el murmullo vesicular. Como dice el nombre, se escucha como un murmullo y se va a poder auscultar mejor en la inspiración. El segundo ruido, conocido como murmullo bronquial, es agudo, intenso y áspero, y podemos auscultarlo directamente en el cuello. El cuarto ruido, conocido como murmullo broncovesicular, se puede auscultar fuera del esternón, en la parte anterior o posterior en el espacio intercostal primero y segundo y entre las escápulas. Ruidos respiratorios anormales.
Los estertores se pueden escuchar en la base de los pulmones, los lóbulos inferiores. Son crepitantes, breves y suaves, y se pueden escuchar de mejor manera en la inspiración. Los gorgoteos o roncos tienen características de ser fuertes, continuos y roncos. Se escuchan mejor en la inspiración y pueden escucharse en la ubicación de la tráquea, el bronquio y en general en todo el pulmón. El roce pleural. Su sonido es superficial, crujiente y áspero. Se escucha tanto en la expiración como en la inspiración y se escuchan en las zonas de máxima expansión. Las sibilancias tienen un tono agudo y continuo. Se escuchan de mejor manera la inspiración en todo el campo pulmonar. Eso ha sido todo en cuanto les podemos contar en cuanto a la auscultación pulmonar. Muchas gracias por su atención.